Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén bastante bien. Estamos en un nuevo video para el canal. Y bueno, estamos aquí en un reto que no sé muy bien cómo se llama, pero es el bloque de slime que le tienen que tirar abajo. Tienes que ponerlo antes de que mueras. Bueno, vamos a intentarlo. Primero con el de slime y después con el de agua. Deseamos suerte. No. A ver, contadores divididos. Creo que es más fácil así. Vamos. Lo hice. Lo hice. Sí. Ay. Yo lo puse. Bien. No creí que lo iba a hacer tan rápido, pero tiene que ser tan pro o que no. Ahora vamos con el del agua. Y vamos, suerte. LOL. Vamos, vamos. Ay. Así sacamos eso. A ver. Ay. A ver. No, no puedo hacer. Ay. A ver. Ay, no. El del agua es más difícil. Yo lo... Uy. Vamos. Uf. Por fin. Al del slime, al bloque del slime lo hice al segundo intento. Y al del agua creo que al tercero. No, al cuarto. Y bueno, ya que el video, suscríbete para más videos. Dejen en los comentarios que quieren que suba tutoriales, juegos y más cosas. Con gusto lo haré. Bueno, espero que te haya gustado el video. Bye.